Sau lô sơ đen nền cảnh sông sva cùng đồn nền một căn cam vị thị bồi đền robot phục vụ bằng anh trả chiết AFI. Cam vị thị bồi đền đào bằng sổ trẻ nhiệt. Bất chấp bất chấp hết sông cùng si vật mực rộng biểu niệm với ông bất chấp bắp lưng chân bài cá tại bắp pro chang thác miền ở thị bồi. Sự cam chôn khăm ai bây nhẹ đã thay chấp luôn bên tất cả kịch lô hồn mà nét nâng tự bình chôn tới protein thị bầy. Lô hôn mà thà trô cô hôn mình miệng đồng nồng nà mũi trong tờ chìa chôn cơ bạch chìa tì. Pakistan điệp trọng khả bạch chân áp cả rộng xa nhẹ rộng bọc tương công tuộc. Về bọn tên nâng ca bài bộ là các thiết đám chân áp được mặc mệnh buôn cộng đài các đài khả năng bụng bài cơ mặt trách nằm chả. Kèm lăng tù sổ áo bì bàn hạ bóng trách xâm rạp bàn đá xã kê rù xí tư áo chân. ទស្សនិកជនជាទីមេត្រីនៅថ្ងៃទី8ខែកុម្ភៈនេះសង្គមស៊ីវិលចំនួន50តែមាននេការគាំទ្រនយោបាយរដ្ឋាភិបាលដឹកនាំដោយគណៈបកប្រជាជនបានចេញសារអំពីនឹងមួយដល់អង្គបោះឆ្នោតគណៈបកភ្លឿនទៀនឲ្យពិចារណាគុំទៅបោះឆ្នោតជ្រើសតាំងសមាជិកប្រសិទ្ធភាពនាពេលខាងមុខប៉ុន្តែអតីតមាននាំគណៈបកភ្លឿនទៀនបានហៅការអំពីនឹងនេះថាមិនមានអធិបុលទៅលើអង្គបោះឆ្នោតរបស់គណៈបកប្រឆាំងឡើយលំអិតព័ត៌មានបន្តដោយញឹមសុផល សហភាពអង្គការសង្គមស៊ីវិលគាំទ្ររដ្ឋាភិបាលរបស់គណៈបកប្រជាជនដែលអះអាងថាតំណាងឲ្យសង្គមស៊ីវិលចំនួន50បានលើកយកហេតុផល3ចំណុចទាក់ទងទៅនឹងការអំពាវនាវដល់អង្គបោះឆ្នោតគណៈបកភ្លើងទៀនឲ្យពិចារណាគំទៅបោះឆ្នោតជ្រើសតាំងប្រសិទ្ធភាពនីតិកាលទី5នៅថ្ងៃទី28ខែកុម្ភៈខាងមុខចំណុចទី1គឺគណៈបកភ្លើងទៀនបង្កើតវប្បធម៌អាក្រក់ដល់សង្គមជាតិ គឺវប្បធម៌បែកបាក់ចំណុចទី2អង្គបោះឆ្នោតនឹងត្រូវដកចេញពីគណៈបករឺតំណែងក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់របស់គណៈបកភ្លើងទៀនប្រសិនបើពួកគេបោះឆ្នោតឲ្យគណៈបកឆន្ទៈខ្មែរឬបោះឆ្នោតឲ្យគណៈបកកម្លាំងជាតិនិងចំណុចចុងក្រោយមេដឹកនាំគណៈបកភ្លើងទៀនគិតតែប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនតាមរយៈការវាយប្រហារគ្នាដើម្បីអំណាច ក៏ប៉ុន្តែលោកគឹមសុភិរិទ្ធអតីតអ្នកនាំពាក្យគណៈបកភ្លើងទៀនបានប្រតិកម្មតបវិញថាការអំពាវនាវរបស់អង្គការសង្គមស៊ីវិលទាំងនេះធ្វើឡើងគ្រាន់ជាការឃោសនាឲ្យគណៈបកដែលជាដៃគូប្រកួតប្រជែងធំរបស់គណៈបកប្រឆាំងតែប៉ុណ្ណោះតាមលោកគឹមសុភិរិទ្ធការអំពាវនាវរបស់ក្រុមអង្គការទាំងនោះមិនបានធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់អង្គបោះឆ្នោតរបស់គណៈបកភ្លើងទៀនទេ អតីតអ្នកតំណាងរាស្ត្រប្រជាឆាំងបួនអាណត្តិរូបនេះបន្ថែមថាគណៈបកភ្លើងទៀនក៏ដូចជាគណៈបកឆន្ទៈខ្មែរផ្ដល់ជាយោបល់ឲ្យក្រុមអង្គការសង្គមស៊ីវិលទាំងនេះសម្លឹងមើលទួនាទីខ្លួនឯងថាតើការអំពាវនាវរបស់ខ្លួនអាចជាការញុះញង់នយោបាយធ្វើឲ្យមានការបែកបាក់ឬយ៉ាងណា សូមរំលឹកថាកម្ពុជានឹងរៀបចំការបោះឆ្នោតជ្រើសតាំងសមាជិកព្រឹទ្ធសភានីតិកាលទី5នៅថ្ងៃទី23ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2024ដោយមានគណៈបកចំនួន4ចុះឈ្មោះចូលរួមប្រកួតប្រជែងគឺគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាគណៈបកឆន្ទៈខ្មែរគណៈបកកម្លាំងជាតិនិងគណៈបកហ្វុនស៊ិនប៉ិចយុទ្ធនាការឃោសនាបោះឆ្នោតព្រឹទ្ធសភាដែលមានរយៈពេល14ថ្ងៃនឹងចាប់ផ្ដើមពីថ្ងៃទី10ដល់ថ្ងៃទី23ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2024 គណៈបកភ្លើងទៀនដែលមានអង្គបោះឆ្នោតចំនួនជាង2000នាក់មិនមានសិទ្ធិចូលរួមបោះឆ្នោតទេព្រោះខ្វះឯកសារចុះបញ្ជីគណៈបកច្បាប់ដើមតែគណៈបកប្រឆាំងមួយនេះបានជ្រើសរើសគណៈបកឆន្ទៈខ្មែរដែលស្ថិតនៅក្នុងសម្ព័ន្ធភាពជាមួយគ្នាជាតំណាងក្នុងការប្រកួតប្រជែងការបោះឆ្នោតអសកលនេះ ដែលអគ្គស្នងការរងនគរបាលជាតិថៃលោកសុរជិតហាក់ផានបានប្រាប់ឲ្យដឹងនៅថ្ងៃពុធទី7កុម្ភៈម្សិលមិញថាសកម្មជនខ្មែរ3នាក់ដែលថៃចាប់ខ្លួនក្នុងទឹកដីថៃនិងមន្ត្រីបញ្ជូនទៅប្រទេសកម្ពុជាវិញទេការបញ្ជាក់យ៉ាងដូចនេះធ្វើឡើងអំឡុងទស្សនកិច្ចរបស់នាយករដ្ឋមន្ត្រីលោកហ៊ុនម៉ាណែតនៅថៃនិងបន្តពីក្រុមអ្នកការពារសិទ្ធិមនុស្សបានសម្ដែងក្តីបារម្ភអំពីសុវត្ថិភាពរបស់សកម្មជនខ្មែរទាំង3នាក
Reuters នៅថ្ងៃពុធទី7កុម្ភៈថាសកម្មជនខ្មែរឬក្រុមគ្រួសាររបស់ពួកគេនឹងមិនត្រូវបញ្ជូនត្រឡប់ទៅកម្ពុជាវិញឡើយទន្ទឹមនឹងនេះឧត្តមស្នងការអង្គការសហប្រជាជាតិទទួលបន្ទុកជនភៀសខ្លួនហៅកាត់ថា UNHCR ក៏កំពុងរៀបចំឯកសាររបស់ពួកគេទាំងនោះដើម្បីផ្លាស់ទីលំនៅទៅកាន់ប្រទេសទី3ដែរសូមបញ្ជាក់ថាតាម Reuters កម្មជនប្រចាំខ្មែរទាំងនេះរួមទាំងក្រុមគ្រួសារពួកគេគឺជាជនភៀសខ្លួនដែលបានទទួលស្គាល់ដោយអង្គការសហប្រជាជាតិនិងត្រូវបានថៃចាប់ខ្លួននៅប្រមាណថ្ងៃមុនទស្សនកិច្ចលោកហ៊ុនម៉ាណែតនៅក្នុងប្រទេសថៃនេះការចាប់ខ្លួនដែលថៃលើកឡើងថាពួកគេបានល្មើសនឹងច្បាប់អន្តោប្រវេសន៍សកម្មជនខ្មែរទាំង3នាក់នោះមានឈ្មោះលោកកុងរាយានិងលោកផនផាណាដែលជាអតីតសមាជិកគណៈបកភ្លឹងទៀននិងម្នាក់ទៀតឈ្មោះលឹមសុខាដែលជាអនុប្រធានគណៈកម្មការជនភៀសខ្លួនខ្មែរនៅទីក្រុងបាងកកនេះបតាមក្រុមអ្នកការពារសិទ្ធិមនុស្សដែលបញ្ជាក់ប្រាប់សារព័ត៌មាន Channel News Asia
ៅក្នុងសំណុំរឿងនេះនាយករដ្ឋមន្ត្រីថៃលោកស្រីថាថាវិសិនបានលើកឡើងនៅក្នុងសន្និសីទកាសែតរួមគ្នាជាមួយនាយករដ្ឋមន្ត្រីកម្ពុជាលោកហ៊ុនម៉ាណែតថាថៃនឹងមិនអនុញ្ញាតឲ្យអ្នកណាម្នាក់ប្រើទឹកដីថៃដើម្បីធ្វើសកម្មភាពឬបង្កគ្រោះថ្នាក់ផ្សេងៗទៅដល់ប្រទេសជិតខាងឡើយជាការឆ្លើយតបវិញលោកហ៊ុនម៉ាណែតបានថ្លែងអំណរគុណចំពោះការប្តេជ្ញាចិត្តរបស់ថៃនិងបានអះអាងពីការធ្វើដូចគ្នានេះចំពោះថៃវិញហើយសូមរំលឹកថាតាមការមើលឃើញរបស់អ្នកខ្លុំមើលស្ថានការណ៍នយោបាយការចាប់ខ្លួនសកម្មជនខ្មែរ3នាក់នៅក្នុងប្រទេសថៃដោយអញ្ញាតថៃកាលពីថ្ងៃទី3ខែកុម្ភៈកន្លងទៅនេះគឺដើម្បីទប់ស្កាត់ចលនាបដកម្មប្រឆាំងនឹងវត្តមានលោកហ៊ុនម៉ាណែតក្នុងប្រទេសថៃនៅក្នុងពិធីបិទសន្និបាតប្រចាំឆ្នាំរបស់ក្រសួងការងារនៃរុស្ស៊ីថ្ងៃប្រហស្សទី8ខែកុម្ភៈនេះលោករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនម៉ាណែតបានច្រានចោលនៃការចាប់ប្រកាន់ពីសំណាក់សកម្មជនប្រឆាំងក៏ដូចជាអ្នកធ្វើអត្ថាធិប្បាយនយោបាយមួយចំនួនដែលថាលោកគឺជាជនក្បត់ជាតិឆ្លើយតបទៅនឹងការរិះគន់ជុំវិញការចរចានៅលើដែនទឹកត្រួតស៊ីគ្នារវាងប្រទេសថៃនិងកម្ពុជាដែលសម្បូរទៅដោយធនធានធម្មជាតិដែលប្រេងកាតនិងឧស្ម័ននោះលោករដ្ឋមន្ត្រីបានលើកឡើងពីសារៈសំខាន់នៃការធ្វើការរួមគ្នាជាមួយថៃដើម្បីសន្តិសុខធម្មពលនិងផលប្រយោជន៍របស់ប្រទេសនិងប្រជាជនកម្ពុជាទៅអនាគតលោកថាការចរចារួមគ្នាគឺមិនបានធ្វើឲ្យបាត់នូវអធិបតេយ្យភាពព្រំដែននោះទេសូមស្ដាប់ការលើកឡើងរបស់លោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនម៉ាណែតសម្រាប់អ្នកដែលចោទខ្ញុំថាយើងយកអភិវឌ្ឍរួមគ្នាទាញយកប្រេងថាខ្ញុំក្បត់ជាតិទៅគិតមើលទៅតើទាញផលប្រយោជន៍ដើម្បីឲ្យប្រទេសជាតិនិងប្រជាជននឹងហើយធានាសន្តិសុខធម្មពលរបស់យើងរយៈពេលវែងតើជាការក្បត់ជាតិមែនទេអានេះបើសិនជាគាត់ឡើងមកដឹកនាំបានន័យថាគ្មានទេកាត់ពឹងគេលោតយើងរស់ខ្លួនឯងខ្លះទៅអ្វីដែលយើងមានទាំងថៃក៏ដូចគ្នាសន្តិសុខធម្មពលផលប្រយោជន៍រួមគ្នាញែកឲ្យដាច់ផលប្រយោជន៍សេដ្ឋកិច្ចនិងការសិក្សារួមគ្នាមិនបានធ្វើឲ្យបាត់នៅអធិបតេយ្យភាពក្នុងការចរចាព្រំដែនទេញែកឲ្យដាច់ការចរចាព្រំដែនទឹកត្រូវតែបន្តធ្វើតាមក្រមបច្ចេកទេសបាទនេះគឺខ្ញុំសូមបញ្ជាក់អារឿង OCA នេះបាទពលតិចទៀតប្រហែលជាមានចេញបកស្រាយបន្តបន្តអរឿងនឹងទៀតហើយឥឡូវខ្ញុំជូនដំណឹងឲ្យហើយទៅបើនិយាយសម្ាញ់តកូលហ៊ុនមិនមានបំណងណាមួយចង់ទៅជាជនក្បត់ជាតិទេហើយគ្មានការធ្វើអីមួយឲ្យខុសពីប្រះចោចផលប្រយោជន៍ជាតិទេសម្ដេចដែលចូលដាក់ទិសដៅចរចារឿងព្រំដែនដើម្បីកុំឲ្យកូនខ្មែរថ្ងៃក្រោយនៅពំតណោតវាយគ្នាជាមួយប្រទេសជិតខាងដោយសារពំដែនយើងចរចាដោយការងារច្បាស់លាស់គណៈកម្មការព្រំដែនឥឡូវចូលរដ្ឋលេខាធិការឋានហើយយើងចរចាចេះអត់បាយអត់ទឹកមួយចំណុចមួយចំណុចមន្ត្រីយើងឆ្លងកាត់ទឹកជីទូជីអីដើម្បីទៅធ្វើកំណត់ធ្វើម៉េចឲ្យបានច្បាស់លាស់ព្រំដែនយើងតើការដោះស្រាយបញ្ហាបញ្ចប់ដើម្បីធានាកុំឲ្យកូនចៅរបស់យើងនិងកូនចៅប្រទេសជាតិខាងនៅមើលមុខគ្នាមិនត្រង់ឆ្លោះគ្នាវាយគ្នាលោតយ៉ាងម៉េចនេះជាការក្បត់ជាតិទេអត់ទេគឺការដោះស្រាយបញ្ហាជាតិរយៈពេលវែងដោយការទទួលខុសត្រូវលោកនាយកជាទីមេត្រីយើងផ្ដើមព័ត៌មានអន្តរជាតិថ្ងៃនេះស្ដីពីការបោះឆ្នោតសភាក្នុងប្រទេសប៉ាគីស្ថានប៉ាគីស្ថានរៀបចំការបោះឆ្នោតសភានៅក្នុងបរិយាកាសដ៏អាប់អួរដោយសារអំពើហិង្សាភេរវកម្មសម្លាប់មនុស្សនិងភាពវឹកវរនយោបាយដែលនៅក្នុងនោះមានរណនបកប្រឆាំងដែលជាអតីតរដ្ឋមន្ត្រីដ៏មានប្រជាប្រិយភាពត្រូវចាប់ដាក់ពន្ធនាគារមិនឲ្យចូលរួមនៅក្នុងការបោះឆ្នោតប្រជុំនឹងការគម្រាមកំហែងសន្តិសុខប៉ាគីស្ថានពង្រីកកម្លាំងប្រដាប់អាវុធជាង600,000នាក់ដើម្បីរក្សាសន្តិសុខនៅតាមការិយាល័យបោះឆ្នោតក្រសួងមហាផ្ទៃវិញប្រកាសផ្អាកបណ្ដោះអាសន្នបណ្ដាញទូរសាពនៅទូទាំងប្រទេសនៅក្នុងហេតុផលសន្តិសុខសូមស្ដាប់ជាងបុប្ផានៅប៉ាគីស្ថានការិយាល័យបោះឆ្នោតចាប់ផ្ដើមដំណើរការបានតែបន្តិចក្រសួងមហាផ្ទៃបានចេញមកប្រកាសផ្អាកជាបណ្ដោះអាសន្នបណ្ដាញទូរសាពឆ្លើយឆ្លងនៅទូទាំងប្រទេសនៅក្នុងហេតុផលសន្តិសុខតាមនិតប្លុកវិញដែលជាស្ថាប័នគ្រប់គ្រងអ៊ីនធឺណិតហើយនិងសន្តិសុខព័ត៌មានវិទ្យានៅប៉ាគីស្ថាននោះបណ្ដាញអ៊ីនធឺណិតនៅក្នុងទូរស័ព្ទដៃក៏រអាក់រអួលដែរប្រធាននិតប្លុកលោកអាល់ថូខើបានបរិហារការកាត់ដាច់អ៊ីនធឺណិតនេះថាជាការអនុវត្តប្រឆាំងទៅនឹងលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យក្រៅតែពីផ្អាកបណ្ដាញទូរស័ព្ទប៉ាគីស្ថានដែលកំពុងតែប្រឈមខ្លាំងទៅនឹងអំពើហិង្សាការវាយប្រហារភេរវកម្មជាបន្តបន្ទាប់គ្នាគឺបានពង្រាយកងកម្លាំងប៉ូលីសយោធាជាង 650,000 នាក់ដើម្បីធានាសន្តិសុខនៅតាមការិយាល័យបោះឆ្នោតនៅទូទាំងប្រទេសនៅព្រឹកថ្ងៃបោះឆ្នោតនៅថ្ងៃប្រហ័សនេះការបំផ្ទុះគ្រាប់បែកមួយនៅការិយាល័យបោះឆ្នោតមួយកន្លែងនៅក្នុងខេត្តបាឡូជីស្ថានបានសម្លាប់កងរក្សាសន្តិសុខ2រូបគឺនៅក្នុងខេត្តនេះហើយដែលក្រុមជីហាតអង្គការរយស្លាមបានប្រកាសចេញមុខថាខ្លួនគឺជាអ្នកបង្កប់បំផ្ទុះគ្រាប់បែកនៅក្បែរគណៈបកនយោបាយមួយដែលបានសម្លាប់មនុស្ស28នាក់កាលពីថ្ងៃពុធម្សិលមិញនៅក្នុងហេតុផលការពារសន្តិសុខនៅក្នុងថ្ងៃបោះឆ្នោតនេះដែរក្រសួងការបរទេសប៉ាគីស្ថានបានប្រកាសបិទព្រំដែនពេញមួយថ្ងៃជាមួយនឹងប្រទេសអាហ្វហ្គានីស្ថានហើយនិងអ៊ីរ៉ង់
Cô bình chạy thả, sân sốc nơi khổng bởi tế Pakistan cứ bàn chấp thật lẹ thói cho căn tài ác rõ. Kết chấp tăng bị cổng tài liệt bóng từ lọp chôn một căn âm nạy vinh nơi Afghanistan nơi bẹo cận đá cho năm 2020. Cả đây tới bị Pakistan đã miền bởi chí chôn ruộng nơi chiếng 2020 lý nét, còn bông tài chúc hiệp vực vô nơi dụ bái khi mình tí bình chập. Nơi khổng cả bạch nát đã miền cả chô ruộng rồi bỏ cận nạp bản dụ bái chấm nuôn xài sập buôn xâm rập ác nạ chấm nuôn bay rơi học sập rồi ប្រជាជនប៉ាគីស្ថានប្រមាណ70%បានបង្ហាញថាពួកគេគ្មានទំនុកចិត្តទៅលើការបោះឆ្នោតគ្មានការជឿជាក់ទៅលើការបោះឆ្នោតពីព្រោះថាមេដឹកនាំបកប្រឆាំងដ៏មានប្រជាប្រិយភាពហើយជាអតីតនាយករដ្ឋមន្ត្រីគឺលោកអ៊ីមរ៉ាន់ខាន់ត្រូវចាប់ដាក់ឃុំនៅក្នុងពន្ធនាគារចំណែកឯកណៈបដិបត្តិលោកត្រូវហាមិនអោយចូលរួមនៅក្នុងការបោះឆ្នោតអវត្តមានរបស់អតីតជើងឯកកីឡាគ្រីកេតលោកអ៊ីមរ៉ាន់ខាន់លោកនេះ ដោយសារតែសំណុំរឿងក្តីក្តាមនៅតុលាការគឺជាការបើកផ្លូវឲ្យគណៈបករបស់អតីតនាយករដ្ឋមន្ត្រីគឺលោកណាវ៉ាសារីហ្វអាចឆ្នះឆ្នោតចូលកាន់អំណាចនៅប៉ាគីស្ថានសម្រាប់អ្នកជំនាញណានាឆ្នះឆ្នោតលើនេះមិនសំខាន់ទេអ្វីដែលសំខាន់គឺអាយុកាលដឹកនាំរដ្ឋាភិបាលពីព្រោះថាចាប់តាំងពីកងទ័ពប៉ាគីស្ថានបើកផ្លូវឲ្យមានរដ្ឋាភិបាលស៊ីវិនវិញគ្មានរដ្ឋាភិបាលណាដែលអាចកាន់អំណាចរហូតដល់ចប់អាណត្តិរបស់ខ្លួ
civil men ក៏ ប៉ុន្តែ អំណាច ពិត ប្រាកដ គឺ ស្ថិត នៅ ក្នុង កណ្ដាប់ ដៃ របស់ ពួក យោធា ដែល ចង់ រុញ លើក ស្ទួយ គណៈ បក ណា ដែល ស្ថិត បង្កប់ របស់ ខ្លួន ធ្លាប់ ជា បុគ្គល ដែល មាន ប្រជា ប្រិយភាព លោក អតីត រដ្ឋ មន្ត្រី Imran Khan បាន ធ្លាក់ បន្សាក់ ជាប់ ពន្ធ នាគារ នៅ ក្នុង សំណុំ រឿង ប្រព្រឹត្ត អំពើ ពុក លួយ ក្បត់ ជាតិ ហើយ នឹង រំលោភ ច្បាប់ អាពាហ៍ ពិពាហ៍ ចំណែក ឯ គណៈ បក របស់ លោក ត្រូវ ហាម មិន ឲ្យ ចូល រួម នៅ ក្នុង ការ បោះ ឆ្នោត នេះ នោះ ក៏ ដោយ សារ តែ ការ នៅ ជា នាយក រដ្ឋ មន្ត្រី លោក ហ៊ាន ដំឡើង សម្លេង រិះគន់ ខ្លាំងៗ ពួក យោធា នៅ ក្នុង ប្រតិបត្តិ ការ បង្ក្រាប ទៅ លើ ក្រុម បាតុករ អតីត នាយក រដ្ឋ មន្ត្រី លោក Navas Sharif វិញ ធ្លាប់ និរទេស ខ្លួន ទៅ នៅ អង់គ្លេស អស់ 4 ឆ្នាំ ទំនង ជា ទទួល បាន ភ្លើង ខៀវ ពី កង តប ប៉ាគីស្ថាន ទើប អាច ត្រឡប់ មក ចូល រួម នៅ ក្នុង ការ បោះ ឆ្នោត លើក នេះ ការ ស្ទង់ មតិ បាន បង្ហាញ ថា ដោយ សារ តែ គ្មាន គណៈ បក ប្រឆាំង របស់ លោក Imran Khan ចូល រួម នៅ ក្នុង ការ បោះ ឆ្នោត គណៈ បក សម្ព័ន្ធ អ៊ីស្លាម ប៉ាគីស្ថាន របស់ លោក Navas Sharif សង្ឃឹម ច្រើន ទទួល ជ័យ ជំនះ ចូល កាន់ អំណាច ជា លើក ទី 4 នៅ ប៉ាគីស្ថាន មាន ប្រជាជន 240 លាននាក់ ប៉ាគីស្ថាន ដែល ស្ថិត នៅ លើ ទី តាំង ដោយ យុទ្ធសាស្ត្រ ចន្លោះ ចិន ឥណ្ឌា អ៊ីរ៉ង់ ហើយ និង អាហ្វហ្គានីស្ថាន ពេល នេះ កំពុង តែ ជួប បញ្ហា រាប់ ចម្ពោះ ក្រៅ តែ ពី បញ្ហា អសន្តិសុខ អំពើ ហិង្សា ការ គំរាម កំហែង ភេរវកម្ម រដ្ឋាភិបាល ថ្មី ដែល ចេញ ពី ការ បោះ ឆ្នោត នេះ គឺ ត្រូវ ប្រឈម ដោះ ស្រាយ បញ្ហា ធំ បំផុត មួយ ទៀត នោះ គឺ បញ្ហា សេដ្ឋកិច្ច អតិផរណា ហក់ ឡើង ចិត្ត ដល់ 30% ចំណែក ឯ លុយ រូពី ធ្លាក់ ដំ ក្បាល ចុះ លឿន ស្លេវ នៅ 3 ឆ្នាំ ចុង ក្រោយ នេះ ដោយ ឡែក បន្ទាប់ ពី កម្ដៅ ក្តៅ ខ្លាំង នៅ ក្នុង ឆ្នាំ 2023 ដើម ឆ្នាំ 2024 នេះ ក៏ បង្ហាញ សញ្ញាណ មិន ល្អ ថែម ទៀត ក្នុង ខែ មករា កន្លង ទៅ នេះ សីតុណ្ហភាព មាន កម្ដៅ ក្តៅ ជាង សប 1 ដង និង មិន ដែល ធ្លាប់ ជួប ក្នុង ប្រវត្តិ សាស្ត្រ ភព ផែន ដី នោះ ទេ អ្នក ជំនាញ អាកាសធាតុ អឺរ៉ុប បាន បញ្ជាក់ នៅ ក្នុង របាយ ការណ៍ ថ្មី ចុង ក្រោយ ថា ត្រឹម តែ 12 ខែ ចុង ក្រោយ នេះ ភព ផែន ដី បាន ឡើង កម្ដៅ ក្តៅ ជាង 1.5 អង្សា សេ ពោល គឺ សីតុណ្ហ ភាព ភព ផែន ដី ក្តៅ ជាង ការ រំពឹង ទុក ក្នុង កិច្ច ព្រម ព្រៀង អាកាសធាតុ ក្រុង ប៉ារីស ឆ្នាំ 2015 អ្នក ឧតុនិយម ពិភព លោក ក៏ ព្យាករណ៍ ថា លទ្ធភាព 99% ដែល ថា ឆ្នាំ 2024 ស្ថិត ក្នុង ចំណាត់ ថ្នាក់ ឆ្នាំ 5 ក្តៅ ខ្លាំង បំផុត សូម ស្ដាប់ ហេង ឧត្តម ចន្លោះ ពី ខែ កុម្ភៈ ឆ្នាំ 2023 ដល់ ខែ មករា ឆ្នាំ 2024 កម្ដៅ នៅ ក្នុង បរិយាកាស ពិភព លោក មាន សីតុណ្ហ ភាព ក្តៅ 1.52 អង្សា សេ ក្តៅ ខ្លាំង ជាង សម័យ ឆ្នាំ 1850 ដល់ 1900 នេះ បើ តាម ក្រុម អ្នក ជំនាញ អាកាសធាតុ អឺរ៉ុប ដែល បាន ផ្សាយ របាយ ការណ៍ ព្យាករណ៍ សីតុណ្ហ ភាព កម្ដៅ ផែន ដី នៅ ថ្ងៃ ព្រហស្បតិ៍ ទី 8 កុម្ភៈ អ្នក ជំនាញ អាកាសធាតុ អឺរ៉ុប បាន បញ្ជាក់ ទៀត ថា ជាមួយ នឹង សីតុណ្ហ ភាព មធ្យម 3.14 អង្សា សេ បាន ធ្វើ ឲ្យ ខែ មករា ឆ្នាំ 2024 ជា ខែ ក្តៅ ខ្លាំង ជាង ខែ មករា ផ្សេងៗ ទៀត នៅ ក្នុង ប្រវត្តិ សាស្ត្រ ហើយ ប្រការ នេះ បណ្ដាល ឲ្យ មាន រលក កម្ដៅ ក្តៅ ខ្លាំង នៅ ប្រទេស អាហ្វ្រិក ខាង ត្បូង និង បង្ក ឲ្យ មាន ការឆេះ ព្រៃ នៅ ប្រទេស កូឡុំប៊ី និង ឈីលី
khai mạc ra cơn lọt tới này, chỉ khai tí bạm bầy, đài lòng đài khát đài khăn chọp chọp khăn nha bần to bì chân nằm bì bòn mà phẩy bầy. Khai mạc ra rộng lòng phót tới này, xây tòa nạp hiệp nơi khăn tức xa mốt vĩnh có khát đài cuối cắt xâm có đài. Chỉ cầm nọt tra thăm mấy, đài tức xa mốt miên cầm đài khát đài chi mật chúng mà phẩy khá biết cao xa bạm bì ong xa xê. Chúng nụ ní cứ trời nẹ vật chia xác cắt xâm có tha, khai mạc ra cơn lòng tới này chỉ khai tí bí bần to bì khai xây hạt chân nằm bì bòn mà phẩy bầy. Đài miền sài gòn áp hiệp tức giận một cái đau rồi hốt từ đó mà pay cái biệt cao sấp bầm bay ong xa xê. Bà tập phút prai prul cầm đau cái đau ní cứ nuông ơi akasthit trò chẹt có prai prul copy tụm lọp sắp mùi đòn đái tua giáng bận đà bay khang thứ bông bờ tây bờ răng espan prom tiếng phái khla rô bò sa rô đam rích canada mà châm bộ pia nâng aji cần đà tên này ní bằng hai ở khơi chút bát thà sài gòn áp hiệp phục hành đấy cái đau chừng cả rộng bằng túc nước nông cách prom pia akasthit krong paris nam pi pòn đập rắm đại bờ tây nước nông bị phục lục thọ bản sao này giá com bun gì pel là bươn này cả prai pro akasthit nâng bản thoi paul bị bạc ở bảo vệ lục này dụ sắc sao ông pi paul pa paul akasthit nơi cả ra gia lai ô tô này dùng anh lê bản cắt sừng quan nâng sừng cắt thôn thà rồi bài ca thắm mây rồi bản nhạc chủng niên ở rộp ní chia ca ông pia vừa nêu đắc mà đây chỉ thắm mây ở dương dốc chất tục đại chủng pua akasthit hai nâng rộp mặt chụp bài sừng rộp khốn prom tiếng chỉ ca prom miên ở chấp rộp mặt chụp bài đo sai chụp bản toàn bằng pot đam bay tụt tu nâng ca prai pro akasthit nẹ sợi samantan bogus anu prathien phnai prai pro akasthit nei krom nẹ chum nien akasthit europe ban phdo anusatha ka kat ban thoy oy ban chap bom phot nei ka banchein phsaing pul te knong parayakas chi mutsubai tae muoy kut dae aich banchop ka bangkaen kamdau saitonaphiep piphop lok ban nei knong sapda ni kana kamaka saphiep europe ban snae kumrong kat ban thoy ka banchein phsaing pul te knong parayakas chap pi pe ni rohot do chnam 2040 oy ban chumnuon 90% thiep te nang chnam 1990 dambei rạch cổ đại tụt tụt cả prai pro cast hiện ní sao phía bờ bàn krong chấm nái mùi pon pram roy pon liên đô la nực nong mùi chân nam mùi chân nấm đầm bay đã trên cô nội bài sầm rộp sầm rùa ai rót sầm chắc đã trên pika pallet tham bộ fossil rực chung thọ hay nghĩ từ rô ca pallet tham bộ co cát lang vinh nơi ngày poti pram pi công phe mà giờ mình đi vì miền cầm lang bàn từ tuổi qua tham miền pành há không cả bằng prạ tuổi tuất rô viên sạc kia rusi mùi chấm nuôn nâng mặt đa sầm phe kí chân rô bọc luôn nếu bắt tạm cả tụm liệu đăng pi propon sắp xài rusi, cái pi thuyền đi kia chân muối đo thôm đa tại bồn ra ca ở bản đá cồn hôn nôm chơi rusi, sập tại bật tốc cả bông prạ ra bảo kê, xôm sấp kéo chạy ra. Rusi chân bản prai khai chiến đại khu sẽ được cách đo chấm bóng ở bờ rusi, tăng pi moscow bản về xâm lược châu ukraine trong năm pi pom mà pay pi một, đại nhang ở bắc châm lục đã xâm phạm tôn nga cam chiến ra robot nó tôn năng rusi tận đòn. Hỏi Moscow đã phát ra đọc luôn tranh vì cả phương phái nửa prạc đô la sang rốt ẩm rích nông sát rạch luôn. Đáng bầy, bọn thôi trong hai tuần đã khám, có bàn bằng cao mơn tớn nếu bọn mang khai trong cầu, trong luôn phá rốt bắt cả hệ răng và thấu đầu tu tuột, chỉ rút phê bàn chiếc rồi bọn phá khai mặt hàng. Tùm hôm prạc dọn chấn, nơi không ca nôm tranh nhật bỏ rủ sĩ, đại không sẽ may môn trong luôn nơi Ukraine, cứ tại xôn cái biếp buôn phía rối, sẽ là tại vót đỏ xam sẽ buôn cái biếp 5% nếu bà tạm tin ở nấy trong cỏi, tranh ca vì trong khai mẹ ra còn lòng thử, đòi lúc xây bỏ thiên thân kỳ chết rủ sĩ Elvira Nabiudina. Rí ai tam ca xe xe tạc kỳ rủ sĩ Vidomosti, xử nế ca chân đỏ thông mũi, đại bom ra ca ở bàn đà cồng hôn, ngom châu rủ sĩ, cư thân kỳ, dê giang, chú rú, commercial, bằng, bê thoại mây, xa tài chốt bom bình, rồi tại Protibatka tu tuột chi mùi rủ sĩ, đòi khốn đâm nạn ní, mình bắt đầu chi ca bôn dưới bom phư chi phơi cả lời. Thứ nế khi chân ai tiết, có bán bán tăng bôn khăn át bọc ruộng đài, tà mưu thứ, một vị thất nơi khóng cùng nghiệp tôn là cắm, vì kháng xa rốt nằm rệch, nâng mà dạng tiết khốn ở cả, chất đọc bôn châu cho nằm chân tới phòng. Đại tam thông bà đà, cứ có xâm cổ, đòi ca sẽ lẽ cho, này sẽ cam ở phía xe tới cách khốn bà tì. Thế là anh thay đầm nang phơi cá nơi vị miền cầm lăng, lục đầm ít rít bệt cổ, bàn á áng đôi tổ thử. Rót tháp phía bao rục xí, cổng phung chốt đáy nương pha nhà nỉ, dường sơn thân ý giang phải nhật, chìa muối bọn nam mất chân rồi bỏ dường. Hỏi bà quạt ná, dường nâng đo sài, rót tài pha nhà để lít chành mốt, nông cọp khắn, nây ca vì phía xạc nìa. Thân ý kia, nâng sơ tháp bàn hệ ranh vật thụ chìa trà nâu rục xí, trái bàn cắt bà đạch, vì propon thân đi kì ổn ra chít Swift.
ក្រោយពីកងទ័ពរុស្ស៊ីបានលុកលុយចូលអ៊ុយក្រែនក្នុងឆ្នាំ2022ហេតុដែលបង្កជាក្តីលំបាកសម្រាប់ការផ្ញើលុយពីរុស្ស៊ីទៅបរទេសដោយឡែកពេលកាំងនាំចូលយ៉ាងច្រើនសន្ធឹកឧស្ម័នធម្មជាតិនិងប្រេងពីរុស្ស៊ីនៅជិតខាងដល់ទៅជាង ដែលខ្លួនត្រូវការដោយមកពីគ្រឿងផ្សំបែបនេះរុស្ស៊ីលែងអាចទទួលពីបណ្ដាសហគ្រាសប្រទេសខាងលិចទៀតឡើយតាមទិន្នន័យនៃអាជ្ញាធរគយប្រទេសចិនក្នុងឆ្នាំ2028ចិននិងរុស្ស៊ីបានផ្ដោះប្ដូរពាណិជ្ជកម្មនិងគ្នាក្នុងទំហំដល់ជាង 200 ពាន់លានដុល្លារគឺកើនឡើងជាង 25% ក្នុងមួយឆ្នាំដែលជាតួលេខអត្តតកម្មក្នុងការធ្វើជំនួញរវាងប្រទេសទាំងពីរ ទស្សនវិជ្ជាជាទីមេត្រីកម្មវិធីផ្សាយរបស់យើងជាបន្តទៀតនេះដំបូងគឺជានីតិប័ត្រសម្ភាររៀបចំជូនដោយសេងបារាំងដែលបានសម្ភារអ្នកការពារសិទ្ធិមនុស្សនិងបរិស្ថានលោកសាន់ម៉ាឡាលោកសាន់ម៉ាឡាបានថាសៀវភៅមនុស្សដែលគេយកទៅកែប្រែបង្ហាញពីអ្នកការពារបរិស្ថានដែលធ្លាប់ជាប់ឃុំតមកទីកិច្ចនីតិបត្រការកម្ពុជាប្រចាំថ្ងៃរបស់ជំនួយរដ្ឋាដែលនឹងចោទជាសំណួរថាតើការបង្កើនទំនាក់ទំនងទ្វេភាគីកម្ពុជាថៃទៅ
Sự phơi đã miên chụp nông chân tha, mô nụ đà kê dô tờ cài bái cư chì kà nịp bùn ở rộ bò lô gò San Mala, nè kà phía sở thịp nụ nâng Pari Thán, ở rùm tiang xạ kà rây rộ bò lô chùm nuôn bà mùi nạp xinh tiết. Tạm lúc San Mala, sự phơi nì chá lô bàn chàng pi chì vật bật bò nẹ thuở kà nghe Pari Thán chùm nuôn bà mùi rúp, đà thơ lọp chọp nông bùn thịnh kìa đòi mân trơ bàn kê dô chơ tụ đá nâng lực cùng bùa. Nè đi bùn sự phơi rùm nì đồ đá bàn bàn thèm tha, lúc xô xe sự phơi nì láng đồng bày tụ ôi khám mên chùm nón cáo, bàn đăng pi kê khám rung bà rộ bò dù chôn nông kích kà nghe កាពីបរិស្ថានសូមស្ដាប់បទសម្ភាសន៍ទាំងស្រុងជំរាបសួរលោកម៉ាឡាបាទបាទជំរាបសួរបាទបាទអរគុណច្រើនលោកម៉ាឡាដែលបានអនុញ្ញាតមកដល់វិទ្យុបរិញ្ញអន្តរជាតិ ថ្ងៃនេះខ្ញុំអញ្ជើញលោកមកធ្វើជាកិច្ចសម្ភាសន៍ជុំវិញការនិពន្ធសិភៅដែលមានចំណងជើងថាមនុស្សដែលគេយកទៅកែប្រែខ្ញុំចាំបានថាលោកធ្លាប់បាននិពន្ធសិភៅសរសេរពីប្រវត្តិខ្លួនឯងម្ដងហើយនេះជាលើកទី2សិភៅដែលលោកនិពន្ធលោកអាចអាចបញ្ជាក់បានទេការចងក្រងសិភៅដែលមានចំណងជើងថាមនុស្សដែលគេយកទៅកែប្រែនេះមានអត្ថន័យយ៉ាងណាដែរបាទ បាទអរគុណច្រើនលោកហ្វេងបារាំងដែលបានប្រកាសសម្រាប់ខ្ញុំនៅក្នុងការឡើងនិយាយអំពីសភើថ្មីដែលជាសហវណ្ណកម្មរវាងខ្ញុំជាមួយនឹងសកម្មជនមេដាធម្មជាតិទាំង6រូបផ្សេងទៀតបាទយើងដាក់ចំណងជើងថាមនុស្សដែលគេយកទៅកែប្រែគឺយើងចង់ធ្វើការឆ្លុះបង្ហាញទៅកាន់សាធារណជនថានៅក្នុងគណៈពេលបច្ចុប្បន្ននេះសង្គមកម្ពុជារបស់យើងគឺហាក់មិនបានលើកទឹកចិត្តនិងឲ្យតម្លៃទៅដល់យុវជន គឺហាក់មិនបានលើកទឹកចិត្តនឹងឲ្យតម្លៃទៅដល់យុវជនសកម្មជនដែលគាត់ខិតខំលះបង់កម្លាំងកាយចិត្តធ្វើការងារបំរើជាតិមាតុភូមិនិងការពារធនធានធម្មជាតិនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងនោះទេពួកគាត់គឺជាមនុស្សល្អមនុស្សដែលមានមនសិការស្រឡាញ់ជាតិស្រឡាញ់ធម្មជាតិមនុស្សដែលទទួលបានការគាំទ្រពីមហាជនទូទៅក៏ប៉ុន្តែ អញ្ញាធរតឡាកាបែរជាធ្វើការចាប់ចូលនិងចោតប្រកាន់យកពួកគាត់ទៅឃុំឃាំងនៅមណ្ឌលកែប្រែព្រៃសរទៅវិញដូច្នេះហើយបានជាយើងដាក់ចំណងជើងថាមនុស្សដែលគេយកទៅកែប្រែគឺយើងចង់បង្ហាញថាហេតុអីបានជាត្រូវយកមនុស្សល្អទៅដាក់នៅមណ្ឌលកែប្រែព្រៃសរអំមិញមិញលោកបានលើកឡើងថាអ្នកដែលគាត់ត្រូវបានគេចាប់ហើយយកទៅដាក់ក្នុងពន្ធនាគារនឹង គាត់បានធ្វើកិច្ចការងារសង្គមក៏ដូចជាបរិស្ថានមិនត្រូវបានយកចិត្តទុកដាក់ទេបែរជាត្រូវចាប់កាន់និងយកទៅឃុំឃាំងដោយសារតែធ្វើសកម្មភាពតាក់ទងបរិស្ថានលោកអាចបញ្ជាក់បានទេហេតុអ្វីបានគិតថាគេមិនយកចិត្តទុកដាក់លើពួកគាត់នោះបាទបាទប្រសិនបើយើងរាប់ចាប់តាំងពីឆ្នាំ2015រហូតដល់ឆ្នាំ2023
dân khơi tha gam chôn bạ than nơi không còn gặp khăn nơi cơ đồng miền đá thông chết sập tầng ốc chấm luôn đập mùi rụng đập mùi nẹt là tờ bàn kia chập luôn nâng bị chôn từ khung khang nơi không còn bùn nề kia cô bên ấy bởi phần bởi dương thư ca cho lòng bình chàng ông pi ở vây đài crom dụ chôn miền đá thông chết bàn thứ dân khơi tha nơi một lòng chân năm pi pon đập bầy đòi chân năm pi pon đập rắm buộc quát rùm chùm này nơi nông ca ca pi đầm bòn ở đây pi cầm rùm phang phang tự đục về đề kỳ phân đi hai cầm rùm nốt tìm bóng phốt rốt thả bị bá bàn xâm rạch thuộc ca bạ mình ảnh ở nhà đòi miên ca phang phang tự đục về đề kỳ phân đi tê bố viê bạc bò tự đọc phải chơi chương pi mơ này ta phát cầm rô phang phục bổng mùi phết nâng chân triệt đàm phê tịch cho phong đài nhưng khuyên ha ní kì chi xâm mật tập hóa ní kì chi ở quầy đài miệt nào thông chiết ông ca đại cư nâng pha thế này chân bản thử hào nhờ khăn ông chân năm pi bọn đọc pram đó chân năm pi bọn đọc bọn nâng miệt nào thông chiết bàn cho rùm chùm này giang sở cam cho mùi xã cù mù tháng nâng khăn ông ca bởi chụp cam phía bông phạch giang à nà thập tay nâng không khai có cổng hay dừng khuyên ha phạch ní rọt thả bị bá nâng tì bẩm phốt có xâm ra chật thưa các bà ạ, chỉ cần một nít hỏi từ school tha, bất chỉ miền rừng mình bỏ cả đây chờ về. Rất thà bị bá có ban ở sầm rạch, nơi không ca chụp ca nón chân phải từ khéo vật tế. Trong cõi dân khơi ở bục quạt thưa rừng trà ấn, rừng tệ tôn tận năng bánh hà sầm rạm được khai phê nô, rừng casino chân tình mà nơi có rong này bảo hộ cả sầm nói châu sầm bốt, rừng sông cru có công khéo cứ tìm tì ở rất thà bá đã có công khéo từ chiều chiến chết sầm bốt hơi. Có con cái có cầm bông khai để chia đầm món eco tế vị cho thông chiết đầy mô nụ chỉ tràn cầm bông tay tên liên hay mô nụ thật tù sức quả bí phiếp phá phát bảo vệ. Được chứ này, phá rộp chứa rung mà bớt những người nha ở với đại bộ quạt bán thuốc xuất phân tay chứa rương này mình bảo giáo mẹ bảo tế chiết chứa rương đai bầm ra phía cái đấy tất cả đó mà chôn cho hai đấy bán chứa dương thử chọn bảo căn bộ quạt chứa ổng thật chôn dương chạp bộ quạt tự đại khung khen nó không bốn tên đề kia. Đôi chi an pi sẽ cảm phiệp của quát miền phơi tơ trầm trơ đôi chi group tơ tham cô ca chụp bát thái miền ca lực lang thả sẽ cảm chun đôi chi nẹt phơi cái càng nghe bát than nâng sân lụt rùm tiền sẽ cảm chun để bàn chập khuôn nâng xuất sân tai miền nẹt nâu bị cào không ca ao phơi sẽ cảm bập phiệp nâng đòi cho thả chi sẽ cảm bập phiệp miền ca bộ quạt bị chia miền nè nó bị cày non ấy chả đam nữa ta rừng nó chỉ rừng bật đại thế đôi ca lực là bộ quạt đại thế bà chúng ta nô quan nó chỉ tu sơn nặng mặc kháng đại lực là chỉ tẹo hay co nơi không ca cà pì luôn nơi co cà pì cam phì bạc luôn bây dương mười mấy tên tới group cam phì tụng đại miền đa thôn chiết màn phứ xuất tài đầm bay bầm ra đo phò bây giờ chiết khmer cà pì bay nở rải còn đầm bay khmer bà bị chụp cả bông phai nước hạt cọc cong của đầm bầy khmer cà pì cọc cong cái của đầm bầy khmer và phân ba thôn thiên đồng chiết bỏ dương thợ ban ạ bè thợ ban cà pì ban giang lộ phá viên đường rùm chùm này nếu có nông ca ở bị vật phải được cách tạm dạ eco thì phải cho tạm dạ cả lực tuy chỉ phiệp bỏ bị chơi chôn một hàng chỉ sẽ eco thì phải cho phần rõ thôn thiên đồng chiết có chip này mũi để lực tuy đó cần tràn phiệp nâng một mọt bỏ bớt cam chi nhưng khi nhà sư cam biết tổ ăn đi mình bán bầm ra đó bây giờ sợ đó đầm rết chặt ở phố băng lê ở rộp rư cô bà tê nam mùi tê phòng bây giờ tổng ớt cứ phát tay đầm bây phòng bây giờ chết khám máy phát tay đầm bây bà chìa bà rọt khám máy nâng mục ngọt bà tê chết khám máy được chứ nế cả lực là anh ca chọn bà can rồi bò nẹ đại miên nâng này ca mình cho chật nẹ ca bìa bà thán ở nút chìa mà tệ chỉ cả lực là anh bà quạt đầm bây ca bìa sạm chìa bà quạt nghĩa một dịp hơi đại miên chùm nông chừng tham mà đại kê dọc tờ cài bà rai vĩnh đại miên cầm rạc bà màn chừng bây rồi tùm bòi nó bà tàm cả lực làng ở bà lù khổng lúc miên ca sổ xê bì sẽ cầm một chút nẹ bà rực than đại quạt bàn thua kỳ ca nghi cơ lò mốc hay trở bàn chắp luôn nâng chọc bà càng miên đôi chìa lục thôn rực thá lông cùn thiê phun cài rạc mây xuân rực thá nâng ly chăn rà vốt nâng lục dìm liền hì bà không xếp hôn ní ban rụng lịch rưu khô chlông bà chàng phì bù quạt nhàng nạc lạc nó phê đại quạt trọ bàn chập hay bà chùn tà khôn khôn bùn thường ní kia hay bàn lúc chọn kron chì xếp hôn đại miên châm nông chẳng tham bà nụ đại kế dục tà kai prai nụ bà bà ní kì chì văn nạc cam tì bì xe mẹp hiếm hay có chì xa văn nạc cam
đài dương thư ca phạm các này dạng chất phân tích cho mùi nâng phạm chôn tiền phụ mùi rụp phên tiết bà mùi hai trăm bóng đài dương rịp điền trong cổ rộng nọng bọc bụng phai chiếc phở lá thì mùi dương dương khuyên tha vì miên phạm phẩm khăn à xin mẹp mà nụt cho non khôi tập bật khăn ông khả nạp bà chạm bóng ní phạm phân ní vì mình tuân miên đầm lại chi bộ bật phạm khăn hà ná của bật đáy dương rung phương tục tha mà phây xa vào chút năm xa vào chút năm tầng hai vào chút năm thiết vì nâng miên đầm lại xin mẹp mà nụt cho non khôi nơi khăn ông ca sắc xa phanh dô tha ta mà nụt nơi khăn ông chạm non chạp bì chút năm bì bôn đọc bì bọn bây lùm là hôn mà đọc chân nằm bì bọn mà phải bây bì bọn phạm phẩm bảo chứng đi bàn thưa phạm phẩm bởi khác đồng bây cao bì thôn thiên đồng chết đồng bây tích chết bì bố của lòng máu dương tay đã mẹ rõm ọt bài chết ở rưu gồ dương dô lưu tha mà nụ cho nón môn hạt đấy bàn chỉ còn ọt phê phạm cam còn phê rụp rùm khá nì quật lùm bộ tế chú lô khá nì chè hai thưa ấy bà tế khám bởi chìa bảo dương nó xóa tạc đầy tội nhắn dương chăng bằng hai tầng mà nụ cho nón khôi mà nụ cho nón tầm một tháng một nội trợ nón cứ ban khất khom bằng prai là bằng cầm bằng cái chất đồng bây cà pì tạo đó phải bị giỏi bỏ dương ở khnì nâng sự nghiệp một nội trợ nón khỏi tỷ pì dương có chọn thưa cả bằng cái nơi vạn thọ nơi khôn ca chọn còn điệp điển nơi bất tất cả chỉ bộ vật đã phải sự nghiệp nẹt cà pì bạc thán hồi đi xa có lỏng máu và tỏ pì trên pì buồn đời kia từng nhóm từng nẹt từng bộ mũi nẹt thiết dương ban chạy một lệnh ở rừng ra rồi có bọt sau để dương cho lòng cắt tất cả mình nụ chung mình luôn mình phẹo bóng phố nâng nhẹ này có thổ bảo dương có bên đây rừng đó nó vì ai plịch plán vì ai chạm lên cho bác rồi có vì ai pha bảo liếp nâng plịch bạch thằng ngày mục được chứ nế cả đi riêng trong cái đông chia sử phứ vì ai chia cũng nọt ra đó sống khăn để dương nâng trong chạm mùi chữ vứt hầu vì mình làm lấy nâng ca chạy một lệnh cho mùi một nụ đài nơi trung bình luôn bảo dương bà hơi hôm nay mới tiết dương có trong lực tôi đo vì sai tay liên quân đằng ca an đằng không có thể khám chịu bảo dương phòng này bà cho hết với lúc sân mà là liên quân giúp hơi đòi bắt đầu xung khăn từ lừa đôi chia mà là tốt để loạt chọc khung nơi quân tình kia hay sẽ cảm chung bà than chung luôn trăm phòng mùi nhẹ để chúng bạn riêng rộp chung hồng bệnh mình khi nhà miên ca sở xê ẩm phí quạt cho hát đất lúc xa mà làm mình đi buôn bì nẹ nè dù bài chọc khung đài quạt to xuân dù bài đạm bày xung cung đài hay có đôi chìa mình là khá kê nì buôn tệ tôn cho mùi một trây là bày nơi khôn ông chú rất thay với ba là ấy chế đam hát với bàn xâm rạch màu tờ xê sắp hơi tệ tôn nâng sẽ cầm một chân bạc than đài kê chọc khăn nâng chạp đạp buôn tình kì nì bạc bà vô lại đã nhóm bắt đầu từ lừa nẹ cam pi bạ than để sai cả ta thì mỗi nhóm khuôn ấy chỉ nẹ đài thưa ca nên không bị sai nịp tòa thì pí bị chán nhóm miền từ nẹ từ nơi chật phân chụp mùi nên cầm cam chôn nẹ thưa ca bảy người lừa ba nhà bạ than chán chiềng bà hay trong của miền gầm rung nên không ca chọn cơ đoan được coi từ xây dựng hư tệ tôn từ nâng thiện bật phận mình nô nâng nhiều bài đài cô bên đây những mưa khơi tha và chụp bắn đi thân phiệp nó không có thể cảm bởi chía và phần mà dương dễ bị đường dụ bái dương mình miên là tập phiệp nó không ca bộ phai ở bàn lùm ách cực trong chương trình nội tì để xa bỏ đá bật phần khu mở chướng miên ca đập tập bất và bịa để dương dễ tứ và phần mà kì mình sẽ bài chất cái ai với ca chọn bằng ca nâng cổ phần ông đó mà lưu dương bàn có bình đá tụ bây dương mình bàn tự xế dương mình bàn bọc bùm phai men có dương chi dương cọt ra nơi rừng ra để dương trong cát dương cọt ra nơi bất cả nhiều bài không gắn khăn hay dương được bằng tha nơi thay múc nơi bây đại dương miên sẽ phép cục quấn dương nâng ai thua ca thua xe dự phấu dương phái dương này dây dòng bí thành phép dụ bài bất bất cọt nâng không bất tế khám chỉ bàn bà hay mối tiết tệ thông từ nâng bánh hai phật nụ đài nè thua ca nghe nâng không bị say phật nụ điểm cho bong cho nón muốn dương khơi cái lòng máu có miên nè phá chi điều chi chân chết bỏ tế cột bàn bọc bùm phai tràn bà bánh hai ưu phận mânu nẹ ca bia phận mânu cơ bản đáy bật phân dương mơ tức nông phật tộp nẹ thua ca nghe nơi nông bị say bạc thang được có phận mânu với khám mến nhưng hơi nhà nơi mình toàn mình ca trong cơ nông được có bọc bùm phai chỉ dập hơi được chứ nế chúng ta vì sống khánh đại dương ai bắt đòi phẩm lên bắt đòi lạc ca ôi mânu với khám mến ai bật chênh mạnh phiếp được có bằng hai anh bì rương ra bọc quát tạm dịa phẩm này chỉ dập hơi lại bà
sip hơi đại miên chấm nòng chương tha menu đại kê yộc tàu cài prai ní lục sa mà lá krung nung bọc bùm sai nung chai chai nở pin đại bạc bà ở bạch bón dương cầm bông đại ao pha thì đại chốn quạt chuối priodơ nằm bị dương bầm bầu thải ca pi nẹt con thầu bỏ dưới giờ từ bọc bùm sai cho dương nung bưng tha giang du bầm phớt trâm trong khai cổng phết rư đàm khai mỹ ní sip hơi ní à châu rung bốn hay chân phai chia pha thiên hạ bàn có bên này chẳng nào cả đói dương co từ tụ bàn ca ôp thầm bị phập rọt chôn phiền tiệt phong đài chẳng phân bà ca pre order ní dương và một lôi bài chi mình tuân cục quán ghi dương thở rung trăm hồ tập đo lòng khai buồn khai prám bà bàn dương ai bọc bùm phập hư mặc bàn đi chân chia pha thiên hạ bàn bà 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 ông quân tràn lục san mà là sa chiết thâm mây mà đong tiết đại bàn chơi mà đò ông phi với chủ bàng anh đã chia đại y đam bay ở phơi cây sâm phi nợ ngày nị lục san mà lá cứ chia sẽ cầm chun bát than có đồ chia nè phơi cây ca nghề sật mà đu mà nè nợ cầm chia bà sông cướp nâng chấm điểm lìa bà ông quân tràn lục bàng bà Pratica bà. Campuchia Pracham Thai Campuchia nâng thay bàn ai cập hiệp khí nông ca bông can tùm nẹ tùm nông thuê phí kí tờ chiếc đại cứu dự tử xác nơi nông cố đau bông can phát bởi dõi rùm. Ca bông can tùm nẹ tùm nông ní thua làng tàm rồi dạ đồng nà chất ngã kết dự bỏ bởi mục ở rốt thập bí bà Campuchia lô hôn mà nếp nơi nông bởi tế thay cao bí thay tì bàm bí khai cùng phẻ. Xem rạp nẹ tạm đàn sẽ tìm kích tùm nẹ tùm nông chiếc đại cứu dự tử xác ở viên Campuchia thay nâng tiếng bàn phát bởi dõi phát bởi dõi cám nâng tư sử cho ở viên bởi tế tăng bì. Cùng bằng tay xem rạp nẹ nhộ bài cả ở rốt thập bí bà vinh nơi chiếc nôn rồi bỏ rốt thập bí bà Campuchia đảm bây bông cạp cổng bởi chăng ở nông bởi tế thay. Xem sạp sạc đề rica rồi bỏ chút nơi rạ xa. Lúc ông xâm án một trời tròn của này ảnh tế tạng các nạp bạc sân cổ chiết thà Campuchia tổ tốt bàn phò chùm nánh tích chiếng phía kỳ thầy. Cả đầm lăng tùm nông thuê phía kỳ tàu chia tùm nông đại cư chia dư đồ xa này. Campuchia nâng bàn phò chùm nánh tích tuyến áp bì cả đầm lăng tùm nông thuê phía kỳ tàu chia tùm nông đại cư chia dư đồ xa này. Còn tế phía kỳ thầy nâng bàn phò chùm nánh chá đăng cả đầm lăng tùm nông này hả. Campuchia dưỡng ban nom tùm ninh tàu khang thái nắng tích túi nè còn bọn tết thái nom tùm ninh cho một Campuchia dưỡng nắng cứ miền tùm hôm mọi tràn chiêng chẳng chương trình bên đây cho cam mà đầu viên bắt tay thằng pi nắng cứ Campuchia dưỡng tàu ban paul tùm ninh tích túi chiêng dương đang hết dương chỉ bật cả sự cám của bọn tế xung bay tại mình lai play chơi sai vậy nó còn nằm cho bị thay đây lúc ôm sầm án bọn thay tiết giang được này đang thấy bộ là coi dương tàu thua ca nào thay nó miền chiêng bị liền nè hay bộ kế cứ chia một hụt đại pin cầm lắng chia dù chuyên đại miền cầm lắng mà pin để mà đón ấy giờ nè đại tàu thua ca làm bay pallet nông ca nom chơi nhé có phần tái nông pe đại phụ kê tự thưa ca nông bờ tây thái ở chăng như nông khoa cầm lăng phù là cám nông ca bờ lật là mấy nom chơi hay chăng thay nông ta nom cho một Campuchia miền tùm hùm ở tràn chiêng đại Campuchia nom chơi tàu thay là đài ở chăng ca nằm lăng tùm nẹt tùm nong nếu cứ Campuchia nào tại tổ tụi bạn Paul tại tuổi vì cả đầm lang tầm nhẹ tầm nông này tôi từ bên Thái nâng tổ tụi bạn Paul tràn lực lục vì cả đầm lang tầm nhẹ tầm nông này nơi không tụm hôm bên nhà cam đầu biển Campuchia Thái lục sẽ tha tha vệ sinh đại chiến dịu ra mình tại Thái ban trưởng ở bằng hán tha tụm hôm bên nhà cam đầu biển Prote chẳng phí miền bờ man chia làm bảy pon liên đô la đại nơi tiếp chiến tư đại độc làm pon liên đô la nơi chấm pi pon một phẩy trăm ní bà tam ca chọc sai rồi bỏ xa pon miền Thái để tận cho nâng ca đồng láng tụm nhẹ tụm nông chia đại cù dự ra đầu biển kia này đại nẹ ông nhà lâm hên anh lục Prote xã phía bên nhà cam Campuchia xa tố chấm bút tụm nhẹ tụm nông mùi ní không niệm sắp hiệp mà để cho cam chia làm năng ở vị sai chôn ở cam chia dương nít để sắp hiệp mà để cho cam chia để được làm rồi nhà ông nhà cận mình mà được làm cái nào prot phù sắp hiệp để cho cam không cá chỗ rùm nơi tầm nào test nạ cây robot sâm tai như do ran tây nơi thái phong này đi dương ngọc ở xã tố mà không cá tầm làng cầm rắt tại khu chơi yoga sàn này mà rồi ấy rót thà được làm rót thà mà từng pí cứ ban đã chơi nơi cái
ក៏ប៉ុន្តែលោកអ៊ុំសំអានថាកម្ពុជាពិបាកទាញបានភ្ញៀវទេសចរអន្តរជាតិ ក៏ប៉ុន្តែលោកអ៊ុំសំអានថាកម្ពុជាពិបាកទាញបានភ្ញៀវទេសចរអន្តរជាតិដោយសារតែមានបញ្ហាអាស្រូវរឿងបាត់ល្មើសឆបោកអនឡាញហើយការតម្លើងទំនាក់ទំនងនេះក៏កម្ពុជានឹងទទួលបានផលតិចតួចដែរពីភ្ញៀវទេសចរថៃដែលមកទស្សនាប្រាសាទអង្គរវត្តមកលេងកម្ពុជាហ្នឹងហើយនឹងភ្ញៀវបរទេសមួយចំនួនដែលគេមកលេងថៃហើយគេនឹងឆ្លងមកលេង ប្រទេសកម្ពុជាមកមើលប្រាសាទអង្គរវត្តហ្នឹងគឺនឹងមានតិចតួចមិនមានច្រើននោះទេយើងដឹងហើយកន្លងមកនេះថៃមានភ្ញៀវទេសចរឡើងកក់ស្ទះនៅប្រលានយន្តហោះដោយសារតែទីមួយថៃគេបានលើកលែងការយកទិដ្ឋាការចំពោះប្រទេសមួយចំនួនដែលទៅលេងនៅប្រទេសថៃហើយថៃគេរៀបចំ បោះឆ្នោតដោយសេរីនៅយុទ្ធធម៌គេមានរដ្ឋាភិបាលមួយដែលកើតចេញពីការបោះឆ្នោតតាមឆន្ទៈរបស់ប្រជាពលរដ្ឋគេមានប្រជារាស្ត្រតៃមានការគ្រប់សិទ្ធិមនុស្សអញ្ចឹងភ្ញៀវទេសចរទៅលេងនៅថៃច្រើនណាស់ផ្ទុយទៅវិញកម្ពុជាយើងនៅពេលដែលថៃមានភ្ញៀវទេសចរឡើងកក់ស្ទះហ្នឹងកម្ពុជាយើងបែរជាស្ងាត់ភ្ញៀវទេសចរទៅវិញដោយសារអីដោយសារកម្ពុជាយើងរៀបចំការបោះឆ្នោតខ្លាំងៗដោយផាត់ចូលគណៈបព្វប្រឆាំង ហើយមានការរំលោភសិទ្ធិមនុស្សហើយមានការបំផ្លាញប្រជាធិបតេយ្យហើយម្យ៉ាងទៀតកម្ពុជាយើងល្បីរឿងការជួញដូរមនុស្សការបង្ខាំងមនុស្សឲ្យឆបោកតាមអនឡាញហ្នឹងជាពិសេសរឿង No More Bad ហ្នឹងជាឥទ្ធិពលយ៉ាងខ្លាំងទៅដល់ភ្ញៀវទេសចរមកលេងនៅកម្ពុជាសម្បីតែជនជាតិចិនដែលពីមុននោះមានភ្ញៀវទេសចរចិនហ្នឹងច្រើនហ្នឹងឥឡូវនេះក៏មិនហ៊ាន មកលេងកម្ពុជាផងដែរដោយសារតែរឿងល្បីល្បាញខាងការជួញដូរមនុស្សនិងការបង្ខាំងមនុស្សឲ្យឆបោកតាមអនឡាញណាលោកបណ្ឌិតគីស្រីវត្តអ្នកជំនាញផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចនៃរដ្ឋបណ្ឌិតសភាកម្ពុជាវិញលើកឡើងថាការដំឡើងទំនាក់ទំនងកម្ពុជាថៃទៅជាដៃគូយុទ្ធសាស្ត្រនឹងអាចកាត់បន្ថយការមិនចុះសម្រុងគ្នារវាងកម្ពុជាថៃកន្លងមក ចំពោះការពង្រឹងទំនាក់ទំនងរវាងកម្ពុជាថៃទៅជាដៃគូយុទ្ធសាស្ត្រគឺនឹងក្លាយទៅជាដៃគូដែលគ្រប់គ្រងគ្នាទៅវិញទៅមកនៅក្នុងទាំងនយោបាយការបរទេសទាំងវិស័យសេដ្ឋកិច្ចហើយយើងឃើញថាពាណិជ្ជកម្មរវាងកម្ពុជានិងថៃគឺមានសក្តានុពលខ្លាំងដែលជាថៃជាប្រទេសធំទី 2
nơi không có thể diễn đại miên về cam cho mọi người Campuchia hay bộ luật không ai chỉ trang có ban từ thuộc ca nơi bộ tế thầy hay không nó đáy cả sĩ phal không ai mua chùm luôn thống có ban nòm chánh tam cho đọc bộng đáng từ căn bộ tế thầy phòng đài chẳng như khơi thà tùm đại tùm nông lý vì cả miên lá tăng vì sai bình dịch cam tăng lý dục bái tăng bởi chế chân tăng bạp thò có sở điên khí nế hai co nông về lúc co biển miên tẩm no và bắt thoa khla khla co biển tẩm no rồi biển bị chia chôn nâng bị chia chôn khla khla hai co biển miên tẩm no bị chia cam sẽ được cách khla khla đại chẳng hai ca na dương chụp này ở từ chợ đại cuối từ sát từ dương ác nâng vùng rừng tẩm nẹt nông làng với cắt bằng thoi tẩm no khnề cắt bằng thoi ca mình vô khnề ca mình cho sầm lòng khnề về nó cứ bây giờ chiết rồi bỏ và tiền chẳng tí nâng miên cả càng lớn nâng rít chậm rãi mà chẳng dương mình ăn như vậy tha thưa đại cu vô tơ sạc nếu chậm nành chẳng mai thế cứ chậm nành chẳng sòng hàng chậm phố đại cu vô tơ sạc đi tiệt sao dương co mình khoa nâng không sẽ được cách kia mình khoa tha nẹn na chậm nành tích nẹn na chậm nành chậm rãi thế cứ sầm đáy ao tại miền phao chậm nánh bà dương mình thưa cứ ăn chậm nánh bà dương thưa miền chậm nánh lướt bìa vậy để dương mình thưa đôi chân đấy nên chặt tóc tha chụp phim chụp chơi nó không sẽ được cái nó cao sầm phải chặt vậy sầm lạp lục ôm sầm an đại chỉ nạn nhiều bay luôn là cai protein vĩnh do tha tụm nẹt tụm nông chỉ đáy cù do tơ sáng ní cứ Campuchia chọn păng pẹt thay đầm bay bằng cai nẹt nhiều bay pro trắng đại phía luôn từ nới protein thay cả đa đầm lang tụm nẹt tụm nông thuê phía kia ní Campuchia còn tại chọn bằng ở Thái nắng ở chui bằng crab nâng chạp ở Campuchia ở Bà Bạch Chang ở bờ Campuchia là phía luôn ở bờ Tây Thái nắng hay ở thưa mấy bằng phần bằng pay cùng ở bộ kê nắng ở phía Campuchia này là Bạch Chang tôi nâng ở thứ ba là Campuchia có bắt tay cả đầm lăng tôm đẹp tôm nuôi thuê phía kia này Thái nâng chậm nành căn tại chợ chấm bù cả thuê bình chữa cám chế biến sách còn cả nòm tụm nênh một cam bị chia căn tại chợ ăn chiều muốn nó về đại cam bị chia nâng nòm tụm nênh tại Thái nâng miên chấm nuôn là tịch tuổi bắt cho cả luôn nên chỉ tìm trên những ngày tì bận buồn cùng phe ái này cứ chỉ những ngày sáng trôi trong năm chân Việt Nam. Bộ luật hôm nay đã chụp sáng trở lại chân xung đột đạp xá đồng bày tiêm điệp trăm rụt đạp xung đạp sáng bên từ tạm tùm lộp. Còn bên tay, nẹ lụ đồ tạm xa mùi chùm nuôn lực làng sở đình kia tha. Bộ kê mần rung băng nâng tụ bàn chùm nổ càng láng nước nông ở cả bốn trôi trong năm chân Việt Nam trong năm này tì. Mần rung băng bộ cả mình chỉ tính mình cả thể cho. Đào ở dùng lần khơi phiếp chạy sáng này, ai chỉ vừa có phía trang bằng cắt bằng thôi cả cầu mong ở văn lũa, bộ khai sau ấy vẫn khát chỗ đám. Xôm tất nạp bọt dù cá rịp trong chút đòi áo sợi bệnh. នៅថ្ងៃទី9កុម្ភៈស្អែកដែលជាថ្ងៃសែនចូលឆ្នាំចិនវៀតណាមពលរដ្ឋខ្មែរដែលជាប់ខ្សែស្រឡាយសម្រុកដើរផ្សារដើម្បីត្រៀមរៀបចំរណ្ដាប់សម្រាប់សែនព្រិនទៅតាមទម្លាប់នៅផ្សារអូរិស័យនៅថ្ងៃនេះហាក់មានភាពមមាញឹកណាស់ទាំងអ្នកលក់អ្នកទិញអ្នកបើកបរកាត់បញ្ជ្រៀតគ្នាតែម្ដងស្ទះតាំងពីផ្លូវផ្សារហៀររហូតដល់ផ្លូវធំបន្លែផ្លែឈើនំចំណីបង្អែមផ្កាភ្ញីជ្រូកខ្វៃទាខ្វៃនិងរណ្ដាប់សម្រាប់សែនព្រេនានានាត្រូវបានតម្រៀបដាក់លក់តាមដងផ្លូវអាជីវករលក់ដូរញាប់ដៃញាប់ជើងសម្បំណាស់ពពាយនីយបញ្ចុះបញ្ចូលវេខ្ចប់អេវ៉ាវ៉ាន់ឲ្យអ្នកទិញស្ទើរតែមិនទាន់ជាង10ឆ្នាំប្រកបរបរលក់ជ្រូកខ្វៃអ្នកស្រីតូចប្រាប់ថាឆ្នាំនេះការបញ្ជាទិញចាស់ដែងមានការធ្លាក់ចុះហើយដែលការកំងឆ្នាំនេះភាគច្រើននោះគឺមានធ្វើទៅតាមអនឡាញនិយាយទៅថយតិចតួចដែរទេឆ្នាំនោះភាគច្រើនគឺគាត់អត់សូវដើរទិញទេគាត់ទិញតាមការកំងច្រើនជាងទូទៅគាត់ឲ្យយើងដឹកអញ្ចឹងណាព្រោះដោយសារឥឡូវនេះវាមានតាមសេវាដឹកជញ្ជូនតាមអនឡាញតាមអីច្រើនយើងទៅតាមផ្សារអត់សូវទេចាក៏ប៉ុន្តែចំនួននៃការទិញនៅតែដដែលឬក៏ធ្លាក់ចុះជាងឆ្នាំថយជាងឆ្នាំទៅបន្តិចដោយសារតាមដោយថាអ្នកខ្លះគាត់ស្ទើរថាវិការក្នុងការទិញទាំងមូលអញ្ចឹងគាត់អាចដាក់ជាទីខ្វាយដាក់ជាសាច់កាប់គីឡូវិញអញ្ចឹងទៅនោះចាក៏ប៉ុន្តែចំនួនគ្រប់ខ្វាយឬក៏ទីខ្វាយអីផ្សេងៗអ្នកបងត្រៀមលក់ហ្នឹងក្នុង
ចំនួនប្រហែលដែរអាចប្រាប់បាននេះប្រហែលរយក្បាលចន្ទទូទៅក្នុងរយៈពេលចូលឆ្នាំចិនមួយថ្ងៃពីរថ្ងៃនេះយើងធ្វើប្រហែលជាអាចខ្ទង់100ជាងទៅ200ក្បាលមួយថ្ងៃចាថ្ងៃចូលឆ្នាំហ្មងអាចបានចិត200ក្បាលក្នុងមួយថ្ងៃចុះថ្ងៃនេះថ្ងៃហ្នឹងដូចជាតិចដែរព្រោះដោយសារយើងអត់ស្ូវមានម៉ូយបាត់ចំងច្រើននេះយើងធ្វើតែ20ជាងអីទេចំណែកតម្លៃវិញគឺនៅដដែលមិនប្លែកពីឆ្នាំមុនទេជ្រូកដែលអ្នកស្រីតូចយកមកខ្វាយលក់ភាគច្រើនយកមកពីតាមខេត្តតម្លៃជាទូទៅដូចរាល់ឆ្នាំអូនសម្រាប់រដូវចូលឆ្នាំចិនតម្លៃយើងគឺទូទៅសម្រាប់សាច់កាប់យើង 90,000 ក្នុង1គីឡូហើយគីឡូទូចទូចយើងលក់ម៉ៅក្បាលតាមគីឡូទូចធំដូចជា3គីឡូ4គីឡូអីចឹងទៅយើងលក់កាត់មួយហ្មងជ្រូកទាំងអស់ហ្នឹងបងយកមកពីណាដែរជ្រូកនេះយកមកពីតាមខេត្តអូនមានខាងព្រៃវែងបាត់ដំបងខាងបតីមានជ័យស្ទឹងត្រែងរតនគិរីមណ្ឌលគិរីចាដោយសារយើងមានលាយប្រភេទជ្រូកស្រែហើយនិងជ្រូកខាងប្រភេទជ្រូកបណ្ដាប៉ុន្តែគ្រាន់តែយើងទិញអត់សូវបានអញ្ចឹងបងត្រូវប្រម៉ូទិញមុនចាកំងគេទុកមុនចាប់ពី2ខែអីឡើងទៅបានយើងអាចយកជ្រូកមកលក់បានសម្រាប់រដូវកាលបុណ្យសែនប្រពៃណីចូលឆ្នាំចិនជ្រូកខ្វៃតំណាងឲ្យលាបជ័យព្រោះដោយសារគេហុងស៊ុយនិងពណ៌ក្រហមដាក់ទៅគាត់រស៊ីឡើងកាក់កបអញ្ចឹងគំរាមទម្លាប់របស់គាត់គឺជ្រូកខ្វៃទៀតខ្វៃនឹងតែម្ដងក្រឡេកទៅអ្នកលក់ជ្រូកខ្វៃម្នាក់ទៀតវិញគឺអ្នកស្រីនាងក៏យល់មិនខុសពីនេះដែរអាជីវកររូបនេះមិនរំពឹងទេថានឹងបានចំណូលច្រើននៅឆ្នាំនេះខ្វៃរបាក់300ជាងទេឆ្នាំហ្នឹងអត់ហ៊ានធ្វើច្រើនទេបថយច្រើនណាស់រាល់ឆ្នាំតម្លាក់មករហូតនឹងប្រហែលឆ្នាំ2ឆ្នាំ3ឆ្នាំតម្លាក់អត់មានតែហ៊ានតម្លើងទេមានតម្លាក់ចុះពួកអីវាសេដ្ឋកិច្ចវាពិបាករហឥឡូវពេលចឹងគេពិបាករហអញ្ចឹងយើងលក់ទៅតាមនឹងដែរយើងបថយតាមនឹងដែរចឹងហើយនឹងខ្វៃ50ក្បាលហើយលក់ចេញបានមួយក្បាលទេបងនៅសល់ជាង10ក្បាល10ក្បាលលក់បានឆាចង្វាជាងចាចុះសម្រាប់នៅដាក់សំងទៅផងចុះសម្រាប់ខ្វៃស្អាតស្អាតខ្វៃតាហើយជា200ជាង300ឯងព្រោះអីវាស្ងាត់ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងធ្វើបថយយើងដាក់តម៉ួយហើយនឹងលក់តិចតួចទេមកលក់នៅសាតិចតួចទេឥឡូវពិបាករហលុយដល់ពេលអញ្ចឹងអ្នកខ្លះថាឥឡូវធ្លាប់សែនធំអញ្ចឹងគេដូរមកសែនទូចទៅអ្នកសែនទូចគេដូរមកសែនសាច់គីឡូអញ្ចឹងតែដល់ពេលចាវារៀងស្ងាត់គេថាយើងលក់គោបថយតាមហ្នឹងដែរយើងមើលតាមថាគេកំងគេអីអញ្ចឹងណាពីមុនគួរកំងច្រើនអញ្ចឹងទៅឥឡូវគេយើងទេទៅមួយអញ្ចឹងមួយដាក់បងឲ្យធ្លាប់សែន2អញ្ចឹងយកមួយអញ្ចឹងទៅដល់ពេលចុងចំណូលបងអ្នកលក់ក៏ធ្លាក់ចុះចាធ្លាក់ចុះដូចគ្នាហ្នឹងហើយមែនដោយសារតែដល់ថ្ងៃគេទៅមកទិញទៅស្ដាប់ចុះបងដងឆ្នាំទៅឆ្នាំទៅមួយល្ងាចហើយរបាក់ម៉ោងពេលព្រឹកចឹងអត់សូវដាច់ទេដាច់មួយល្ងាចដល់ម៉ោង2ម៉ោង3ទៅលឹងលក់ដាច់បន្តកើដល់មកយប់ម៉ោង10ដល់10យប់អញ្ចឹងណាចាហើយព្រលឹមព្រលឹមឡើងតែរបាក់ម៉ោង5ទៅដាច់រហូតកើដល់ម៉ោង10ថ្ងៃវិញដល់ពេលចឹងវាបញ្ញឹកពេលព្រឹកស្អែកມັນបញ្ញឹកថ្ងៃហ្នឹងអត់សូវបញ្ញឹកទេស្ងាត់និយាយរួមយើងហៅជ្រូកមកយើងព្រោះហើយរបាក់ប្លាក់ខែយើងព្រោះជ្រូកយើងព្រោះដាក់នៅផ្ទះជ្រូកហ្មងហើយបានគៀកថ្ងៃបានយើងដូចថាថ្ងៃហ្នឹងទៅចាក់ដើមចាក់កអញ្ចឹងយើងអត់ប្រហែលដូចថាក្លាសេអញ្ចឹងណាកាត់ព្រៃ1គីឡូ70,000ដល់ពេលអានេះ150ចាអ្នកស្រីមុំវិញបែរជាថាលក់ដាច់ក៏ប៉ុន្តែខ្វះជ្រូកលក់ទៅវិញអត់សូវមានទេហើយលក់ដាច់ខ្ញុំជួបប្រហែលក្បាលស្រាប់លក់ចាខ្ញុំលក់100ជាង100ចាព្រោះគេអត់សូវមានលុយហូបរបស់វាថ្លៃណាគេអត់សូវមានលុយហូបរបស់ថ្លៃម្នាក់ជ្រូកហ្នឹងឡើងថ្លៃអត់ហ៊ានលក់ច្រើនទេព្រោះអីអ្នកទិញគេរលុយអត់បានទេចៃហើយរបស់វាឡើងថ្លៃទៀតចាវាឡើងថ្លៃមួយឆ្នាំម្ដងហើយអ្នកខ្វាយអត់សូវមានទេគេទៅថៃអស់ក្រឡេកទៅចាប់អារម្មណ៍អ្នកលក់ផ្កាភ្ញីនោះវិញទោះបីជាហាក់ស្ងាត់បន្តិចក៏ប៉ុន្តែអ្នកលក់ប្រាប់ថាការលក់ឆ្នាំនេះអាចនឹងចំណេញច្រើនជាងខាតរៀងស្ងាត់ជាងម្ដងយើងរៀងបន្ថយអវ៉ាន់ដែរវារៀងស្ងាត់បងតាំងកូវីដអ្ហ៎បាទបងបន្ថយអវ៉ាន់ពីប្រហែលទៅប្រហែលច្រើនណាស់បងរៀងពាក់កដាលដែរបាទពេលឥឡូវរៀងស្ងាត់ដែរអត់ទៅគេខ្លាចសល់មុំតែអស់ទៅបានដែរបងកុំឲ្យសល់បាទឆ្នាំនេះបងរំពឹងថាអាចនឹងលក់អវ៉ាន់ដែរបងយកមក
ọt bọn bà dân tôi mà là một ọt ở sàn lên của ọt ở sàn của dân thời chụp nay mà ngày buôn hẹn ngày và bà thang chúng ta đến mà đang bà cho nên chị tôi anh ở xa lên bà ở đó đang là cho nên chị tôi dạy đạp cho nên bà nạc lắc kê chùm nửa bọn cái chưa đôi cái ở xa thì có hôm nhé có xa lạnh có hôm có xa lạnh có hôm chờ nó cắt cắt to dạy anh trắng á nè bà tôi xin kính chào chị Tim Mitra, cảm vị thi ở Podermir và phụ trách rằng ông Trai Chiet FI nơi Penny ban chiến cho một đào thị bình chấp, số một quân thị văn đã ban chui xâm lược xâm lược phần này về trái cây tế, nơi Penny được nhóm bang số chín nhận được xã gà đấy nơi phụ trách rằng ông Trai Chiet số một quân nâng số cột lìa